center. এদিকে এখান থেকে এটার ডিস্টেন্স আছে 100 মিটার। এদিকে দেখেন। আগে সেন্টার, আগে সেন্টার এখানে করো। এই জায়গাটা সেন্টার। অক্ষণের কারেন্ট কিন্তু, কারেন্ট পজিশন। এটা করলে তো নদীর হিয়া নিয়ে এমনি ঘুরাই লাগতে দিতে। না, না, এটা কারেন্ট। একদম কারেন্ট, আর নদীর ইহা নাই অবস্থা। এক্স্যাক্টলি। মানে ইয়েটা দেন। আর Ayang agokliya. Ayang agokya, yang bo agokya, yang onek jaga tongkho, onekti jaga. Ayang khable তো। এই তো লাস্ট। ইয়ান লাস্ট করলে তো। এটা লাস্ট, এটা মিডল, ওইদিকে, এদিকে লাস্ট। ওই দেখেন। তাহলে তো ঠিক আছে তো। এটা করলে তো yang si bising tongo jaga. ইয়ে হয়ে গেল। নদীর এই সাইডের জায়গায় গেল। Kok mankha yang. না, না, এইটা তো আপনারা ব্লক ফালাইবেন, নদীর জলটা এদিক দিয়ে যাইবেন। আপনি এই জায়গা এতটুকু ডিস্টেন্সে যদি আপনি চিন্তা করতেছেন, তো তাহলে আগে আপনি কোন হিসাবে এই সাইড দিয়ে আপনি যাচ্ছেন, তাহলে কোন সাইড? হ্যাঁ? Kok mankha hwnkhe chwng jaga se rwliya. ওখানে এতটুকু স্পেস। Yang se jaga kwbangma. Kam dorkar nangya hindi, aswk pressure kokma sai tongo bo. Samni borok sara video khai tong phai. Ha? Ai, khagreng jaga ba khe tang ba. Abo se hilikna ba phaila. Nangya, nangya, kisa nangya. Tini oro tangwi aswk ur nanglaikha, kisa sai khna. Ur to nangmani kok ya, ur to kaisa chini National Highway Project, chini yang Champanagar bazar ni ukologo tabuk se, chini yang kaisa oro bridge tongo. Oro jehetu belai khe National Highway to torwi phaimani bagwi chini je agini obono hwno saijra twisa obo bai nangjak, aboni bagwi jaga baimang baimang obo tabuk motamuti lama se khlainani moto jaga kwrwi tongo. Aboni bagwi jehetu yang side o kisa jaga yang space wngwi thangkha, yang khe komwi thangkha. Aboni tabuk bahai khe teisa hai agini jaga jaga twlang mano, abo hai khe chini prosason torof theke jeta uddog naharwi tini o jaga o elakani borok rok bai salai ya khwlainai omo hai khe tabuk kaisa lama chwng thana nai tongo, jate keboni khoti wngya twi khe lama bo lama jaga wngnai, chini borok jaga bo, jate ulni bagwi bo full ekta secure wngnani bagwi kaisa oro boulder tolder rok rwnani bagwi agree wnglaikha, amo hai khe tini o jaga o. Puila to kisa misa hoito bujilaithani pherlaikha, tabuk kisa jaga no kono aswk kok banglaimani kwrwi.